Correct people, wahala don finally burst again for inside social media. Come closer, let me tell you what marriage look like. The Iroko TV king maker wey be Jancy Njoku, the husband to our Nollywood actress Remy Njoku, don finally come out to come tell person like Yul Edochie how he take dey arrange himself wey be say he no go fit marry another wife join him own wife. In case you don't know, these two beautiful couple, you see them and the children, they celebrated their 10 years wedding anniversary, wey this man come make another vow wey come bring tears for this woman eye. My correct people, hey, hey, Yul Edochie don enter one chance. Na this matter na e dey waka kpurukere since for inside social media, wey dem don take dey drag Yul Edochie legelege for inside social media. According to wetin this man talk, he say if he can travel all over the country without he no marry another wife and he still stay with his own wife. Anyway, before I go drop the full gbas gbos for the ending part, welcome to Aproko Gist. For this corner, na matter wey be say dey trend for inside social media, na we dey carry dey come here. We no dey go their house nor their parlor to go dey carry am. We dey always dey talk am as e be, as we dey react to every video wey be say dey come our way. Abeg, if una never like and follow us for all our social media handles, Aproko Gist 247 for TikTok, Aproko Gist TV for YouTube, and Aproko Gist for Facebook. Abeg, kindly follow us for all our social media handles and feel free to drop your opinion constructively for the comment section. My correct people, water don finally pass garri. Please, guys, watch this video to the end so that you go see wetin happen. This na the two beautiful couple. Ah, una know this man now. This man dey travel all over the world. In fact, ah, he still get time to take stay with his wife and children. Iroko TV. Not to talk of our uncle wey be say na only Enugu na for dey do film. You no get excuse wey be say you go give. Anyway, my correct people, according to this man, since wey this matter dey waka kpurukere for inside social media, this man never come and come talk anything o. But the kind update wey he drop today, e scatter the whole social media. In fact, e scatter the whole Instagram. Everywhere shake gbidigbidi. Now listen, the man don come advise somebody like Yul Edochie. The first one, he quote and I read. Una dey pause dey read o. Haven't left home in 10 days. Almost ready to hit the road again. Something that has helped me build rapid travel movement muscle is my own little rule. I must come home every 10 days. This means if I need to travel across Lusaka, Kinshasa or Joburg, it is 2 to 3 days city, then home. Then the other one, he come still say, I won't sacrifice my presence at home. Never. See, underline that word, never. If I have to spend more than 2 weeks anywhere, entire clan relocate. That's to say, if you have to spend 2 weeks for outside house, that is to say, na to carry the entire family follow body, guys. Men, see real man, see real man. If it requires for him to spend more than 10 days, that will take 2 weeks. That's to say, he go carry all the family follow body, my correct people. Ah, this one a great Nollywood actor for especially the Iroko TV. My correct people, see the two couple. He say, I have to spend more than 2 weeks anywhere. Entire clan relocate. Kids, 10 so it work. Not sure this work when the kids are older, but for now, that's the clan culture. People think it's wild. I fly 13 hours to spend weekend at home. My God, I fly 13 hours just to spend weekend with the family for house. Ah, see man, see man o. So he drop another one. He say, 8 years ago, Obi then 1 to 5 years never used to see me. So when he started speaking, he used to call me mommy. That is his son when he dey 1 to 5 years. If there was a point where I knew things had to change and I need to prioritize family over everything else. That was it. Never regretted it since. That is, he never regretted doing that since. Then he comes to drum like, he says, spending more time with my mom has reinforced this massively too. Firstly, at late 30s and early 40s, begins to see parents, aunties, and uncle pass on. At first, it's a trickle. Then it's every month someone you grew up with passes on. For your parents, that is actually terrifying. Then he comes to post another one again. No, he say literally someone around them of similar age is dying every month. If that does not focus the mind on the fragility of life, I don't know what will it. At 42, I am statistically at 50% of my life on planet Earth. Life expectancy is 81. In that is 53.79% there already. And you can see right to, he say, I now know that beyond $1 million, everything is vanity. Money helps, but I know plenty of lonely or bored rich folks. Me, I retire at 50. So being healthy and spending time with my wife, mom, and kids, 100% anything else I achieve. Seeing them grow never fails to warm my heart. My correct people, as I see this write up, I was like, na person pikin be this one. This is a man that traveled all over the globe, because he say all this travel wey he dey travel na for the benefit of his family. Then he no go fit afford say because he dey find money, with money he want to take care of his children and his wife, he go come stay outside more than 10 days. He say never. He say any work that will requires more than 10 days outside the house, he say he go pack the entire family follow body. I know say some people will come under the comment section and they'll say, na woman wrapper. Who told you? Na man wey get sense. He say because at the end, all this money wey we dey find na vanity. And if you don reach old age, once old age don come, na this his family, this his wife and this his children, na go come later dey take care of am. Yes, he go make money, but he must spend time with the children. He say, and once it is 50 years, if he don reach 50 years, he go retire. He go just retire, patapata, no more traveling out of the country again. He go make sure say na where his wife and the children dey, na he go dey. Say because he don realize say at this his own age, he dey travel up and down to go dey look for money. Then wetin go become of am when he don reach the age of 50? He go still dey travel. He say never. The wife and the children, they are everything. Yul Edochie, na man like you be this one. Many people say na woman wrapper. They will say na this one. No, na man of wisdom. Na man wey be say he know wetin wife is all about. Na be this man. As he drop this update, na social media catch fire, boom. Everywhere begin dey shake. They begin dey drag Yul Edochie here and there. You never even go anywhere. You don marry second wife. Even at the age of 30 years, Yul Edochie don begin dey, because if you calculate when he and Judy Austin don begin dey date each other, Yul Edochie never even reach 31 years. 30 years now, he don begin dey bench another woman. 30 years, you don dey plan to marry two wives. Like, seriously, some men, they no sabi calculate. They no even know wetin life be. Anyway, my correct people, where bad men dey, real men like this man, e still dey. Anyway, guys, let me know your thoughts at the comment section. Please follow our page and subscribe to our YouTube channel, Aproko Gist.